Kalau udah pagi-pagi gini lanjut memberi pakan. Untuk yang kelompok ini sudah habis duluan. Nah, ini adalah 3 ayam atau 3 semprul bisa juga. Nah, ini kemarin itu salah satu dari mereka itu mengalami penyakit kayak ngorok gitu, jadi saya berikan obat yang namanya ini kayak gini. Berselang 1 hari pun langsung sembuh ya teman-teman, jadi nggak ngorok lagi.